Mayong buntag Sugbo, mayong buntag Leyte. Ala, di anak ko dire, buntag sadyo. Yami dire sa Barangay Tugas, Sitio Puntod, Purok Pinya. Okay. Nagvideo ko. Akong mga manok, ako nang ipanda dire. Sa sunod sa itong pabo. Garden. Kinabuhis pobres bukid. Okay. Mag-garden. Ala, nag-garden. Okay. Ala, kugihan na dodong oh. Kugihan kasi dodong. Nag-grass cutter na. Ala, lo. Ayos. La. La. Dagang ko ayo tao.